Kaja, Pe. Kaja. Nyo, liek batu, liek batu, Pe. Di baliak batang tu, ah. Di baruak tu, ah. Sabar, sabar. Liek batu, ah. Tu, tu, tu. Tu, tu. Itu. Capek lah tembak, ah. Capek tu, Jak. Nanti tembak mati den, ah. Astagfirullahalazim. Nan dek ang. Pucek balo tampang ni ko. Patang ceria, jan lai nak kayak biaso ang ko. Iyo dah, agak pucek tu, Era. Nak kayak biaso, Era. Tabah ko lah. Kapalo den sakik nah rasonyo. Paruik mual-mual, badan angek dingin. Dari patang ni. Paniang rasonyo. Deh, tu iyo warah, warah. Tu ndak bisa dek den tu dah. Lalu dah ko mah. Batua, Dik, badoan sudah lalu lai. Kama udah lalu, Dik? Alah, lah, kawan. Mantan di pia lah. Kalau dulu jadi, wah. Ah, pi, pi, kan, lah. Ah. Sikik ko, jan. Di sikik yo, kalau botak. Dok, kemarin saudara saya kepalanya sakit, perutnya mual-mual, badannya kemalas dingin. Itu kenapa ya, Dok? Wah, itu seperti tanda-tanda orang hamil, tapi coba dululah searching di Google. Hah? Hamil? Mana, Dok? Alhamdulillah. Makasih ya, Dok. Deh, deh. Kemana ini, Dok? Ini hujan, Dok, ah. Ya Allah. Hah? Hamil? Capek dah. Dorong dah, tarik dah. Setiap kali kau keluar dah. Capek dorong dah, tarik dah, kepala dah keluar dah. Astagfirullahalazim. Indak mau dah, aku dah. Cari anak udah mereka, ha. Astagfirullah. Capek, capek, ulah, capek, ulah, capek. Capek. Ndeh, lah takalok paja bodoh ko, capek, be. Tunggu sabanta, Taufik, den mah. Ndeh, bang, di kuan lah antuk paja ko, ko. Ibo den caliak tampang, ya. Ang, ang cari preman bawah tu lah. Capek ambo lah. Ang jadi, jadi. Aduh. Kini ko iyo lah banyak kajadian aneh, sanak. Kajadian apo tu, sanak? Patang ko awak baco koran tu, sanak, nak. Ah, terdapat satu orang laki-laki melahirkan seorang anak. Gilo tu, sanak. Hah, iyo tu, sanak. Cewek, ndak cewek sia melahirkan tu, cowok bisa lo. Ayo tabaliak dunia ko mah. Babanyak se lah amal ibadah di sanak. Aduh. Tolong! Tolong, Lontong! Tolong! Wih, wih, wih! Batua ko. Aden, aden minta tolong dak? Apo tu? Bini den lahia nah. Bini ma lo ko, kami se alun babini lai. Eh, maksud den tu dak, amak den lahia dak? Amak den baa lo malian ko, yang sabana se lah. Maksud den tu mah, kawan den pingsan nah. Oh, pingsan. Iyolah, pingsan. Wih, kawan nak kena, kena lah. Wih, baa kok jadi pingsan, yo? Nyo panjang carito, dah panjang tali baruak dah. Tahu dah. Woi. Baruak. Hati-hati lah. Deh, ko nyo ko? Iko nyo, Bing. Dah, dah, itu dah, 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 dah. Angkek tu ka rumah lah. Oh, iyo, iyo. Angkek ka rumah lah. Oh, nah itu tu. Payah deh, mah. Oh, itu. Baliak badan, baliak badan, baliak badan, baliak badan. Aduh. Lah. Lah, angkek, angkek. Deh, baa kok ang padiam se kawan ang, eh, bah? Baliak lah. Den se ndak tahu lah, den takajuik se nyo. Eh, itu manga urang rami-rami tu? Caliak entah lu. Deh, lu ndak baa ko. Deh. Oi, ko paja ko dek a ko? Nyo kiko, Pak, ah. Kecek kapalo paniang, cek, Pak. Paruik, eh, mual-mual, cek. Ah, tu alai. Tu taritak badan, eh, cek. Eh, cu diparikso entah lah. Baliak paja ko. Kamari, kamari. Elok, elok. Ah. Lambek, lambek, lambek. Wah, dok ni, astagfirullahalazim. Baa ka nak ko. Aduh, sakik. Pak. Tadi kan wak itu inyo. Ah, tu, ah. Ah, tu ado tetek bidan tu tadanga tu, ah. Kalau iko kawan mah, ceh, hamil mah, ceh. Salah paham adiak tu mah. Ma ado laki-laki nan malahian. Eh, karambia. Cukia. TOP. Pai. Pai lah. Eh, sangoro. Indak hamil den doh. Sabar. Terima kasih kepada rekan-rekan kami, anak bujang mama, yang telah memberikan support untuk syuting hari ini. Dan jangan lupa nonton channel kami, anak bujang mama. Dan jangan lupa like, komen, dan share video kami. Wah, dulu. Subscribe ka dah. Kami dari anak bujang mama. Jangan lupa. Santuy.